Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Максим Михайлов ячӗллӗ халӑхсен хушшинчи 32-мӗш опера фестивалӗ пырать. Вӑл «Сурский рубеж» опера премьерипе уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ спектакле Алексей Еникин та курса киленчӗ. Премьера умӗн фойере хӗвешӳ. Тӗнче шайӗнче тесе палӑртнӑ оперӑна курас текенсем театра йышлӑн пухӑннӑ. Хӑнасене валли кунта кашни кӗтесре тенӗ пекех хӳтӗлев чиккисене аса илтерекен стендсемпе тӗрлӗ экспозици вырнаҫтарнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине халӑх 86 кун чавнӑ. Ҫак асаплӑ кунсене палӑртса кунта 1941 хӗрех иккӗмӗш ҫулсенчи сивӗ хӗл кунӗсене сӑнарлакан календарь хучӗсене пысӑклатса ҫыпӑҫтарнӑ. Вӗсем ҫинче хӳтӗлев чикки чавнӑ хӗрсен ашшӗ-амӑшӗ кашни йывӑр куна шутласа ҫырса пынӑ сӑмахсене вулама пулать. А кунта, сӑмахран, урамра 40 градус сивӗ тӑрать, сура ҫинче ҫил сивӗ. Эпӗ хӗршӗн питӗ кулянатӑп, тесе ҫырнӑ. Опера вара куракана пуҫламӑшӗнченех массӑллӑ сценӑпа тыткӑнлать. Кунта сцена ҫине пӗтӗм труппа тухнӑ тесен те юрать. Сӑр чикки опера иртнӗ ҫул ҫуралнӑ. Ӑна сцена ҫине кӑлармашкӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшупа усӑ курса пуян костюмсемпе декораци хатӗрленӗ, паха музыка ҫырнӑ. Унӑн авторӗ Питӗрте ӗҫлесе пурӑнакан Екатерина Иванова-Блинова. Композитор опера ҫырас умӗн ятарласа чӑваш кӗввин пуянлӑхне ӑша хывнине калать. Спектакле хатӗрленсе ӑстасем пӗтӗмпе 300 ытла кун тӑрӑшнӑ. Паян ман ҫак оперӑна хамӑн куҫпа килсе курас килчӗ. Музыки те, актерӗсем мӗнле выляни, декораци питӗ вӑйлӑ, питӗ илемлӗ, куҫа илӗртет. Кунтах пӗтӗмпех чӑваш чунӗ туйӑнать, ҫӗршыва юратни сисӗнет. Оперӑра чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах уйрӑм ҫынсен шӑпи урлӑ хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхӗ, вӑрҫӑ историйӗ уҫӑлса пырать. Чуна витерет, пӑхса ларма питӗ йывӑр. А кунта чун пӑчӑртанса-пӑчӑртанса пырать, мӗншӗн тесен сцена ҫинче трагеди, вӑрҫӑ. Унта пӗр-пӗрне юратакансем ҫухатаҫҫӗ, тӑванӗсене ҫухатаҫҫӗ. Вилӗм вӑл нихҫан та лайӑх пулман, вилӗм вӑл яланах хӑрушӑ пулӑм. Сӑр чикки опера ытти тӑрӑхри куракана та чунне ҫывӑх пулмаллине палӑртрӗҫ хӑнасем. Спектакль вӗҫленсен зал тӑвӑллӑн алӑ ҫупнӑ вӑхӑтра хӑш-пӗр куракан сцена ҫине васкарӗ. Хӑйсен ырӑ кӑмӑл-туйӑмне пӗлтерсе чаршав хупӑничченех артистсене тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин, Игорь Ульянов.